Swrwngnairokno kha dofani jati o dofani jati no naikol rei ti sakese o dofa teibo kusuk sakao kasonai tini kokti salo 48 Karam sorani MLA Pol Dangsu Karam sora Residential Special Training Center Burite Chelani Hostel thangai Swikong Swlai tei thangjanai mani khani rok Bagkha tei hostel tongthai rok berai naikha Chini bubagra birvikram manikani kono saimangka borok bo khatung khajarke no palai lekha abno rugino chung tini oro o hostelo obo onko drop out hostel o drop out hostel no ko phaiyi cherai rok bai kisisa chung switch rok bakha bongno notes kolom rok bakha inkoni tini 115th birth anniversary no oro bangmane poror roglo bo jaga ko thanai oro tai kisa hostel tongo chung boys hostel aro bo thanai aboni sekang chung tai koekta programs khaika hospital rogo fruits distribute rok khaipe visit khema bising te kono jingja logda nukjak Jungzal, as you all know, chini TTDC area same joto jaga no norok nugui makhana hostel ni conditions rok roof bai kalai tong baikha roof leak njak ko kitchen rok hamya kitchen rok tabo fire road bai songi tongkho gas ni connections kre amte hekre amte kwbangma jungjal chung abno no bahike overcome khainai abno no chaitogui chung buskang agok lai tong bo coaching center naimene obo onko korom sara kormotisa drop out coaching obo sim drop out no thachini buri rokni hostel hai actually chung nek kha khamjanai ko borokni je condition borokni je fooding borokni je living খুব improvement nango onek improvement nango tini jodi chin boagra birvikram kathang tongkhai bo oborokno nugui খুব emotional lengkhamu bo oborokno daktino sanamnani ba improvement khainani chaito khamu bo tini kathang tongkhai ambagino chungbo palmiliwi chaito goi tongo je obno bahiki improve khainai as a government or as a public as a citizen of India chinbo kaisa daitto tongo chini cherai rok chini busa rok jate kaham krungkhe kaham environment tonggoi kaham tongthai chathai tonggoi borok bo buskangni boni future decision nai manthang aboni boi chingtini visit khaima naikha